Er bir halqnı millet olıp köstergen onıñ tili. Bizde de aytalar, ana tili, anadan kelgen, babadan kelgen til. Onı mıtlaqa bilmek kerekmiz. Ve şu yaşayışta, şimdi Vatanda yaşağan soñ, şu til esas tili olmaq kerek. Ve mana şimdi balalarımız milliy sınıfqa baralar, yani adiy sınıflarğa baralar, oquylar. Bu pek müim bir şey bizim içün, eñ müim tarafı budır. Ve men çağıram, rica etem ve yalvaram ana-babalarğa, balalarını oqutıñız ve kelecegi şu balalarımızda, olar naz olsa terbiyeli, ana tilini bilgen, oqumış, bilgili insanlar, öyle de bizim kelecegimiz olacaq, halq olıp, millet olaraq. Начну с того, что многие из нашего поколения, к сожалению, плохо знают родной язык. Но мы-то уже повзрослев, прекрасно понимаем важность и значимость родного языка для всех нас. Родной язык – это действительно носитель знаний и мудрости народа. Это действительно то, где идет закладка нашей ментальности, нашей культуры. Более того, родной язык – это не только признак любви к своему народу и к своей родине. Это признак еще и высокой образованности. Это действительно широкие возможности для будущего вашего ребенка, его успешности. Но что происходит сегодня? Многие родители не только себя лишают права изучения родного языка, но и лишают своих детей. Мое мнение, стыдно не знать родного языка. И мне стыдно. К сожалению, я плохо знаю родной язык, но я его постоянно учу. И своей миссией считаю сделать все, что поспособствует сохранению нашей культуры, особенно языка. И я сделаю все, чтобы мой ребенок знал свой родной язык. И последнее. Предыдущими поколениями был пройден действительно очень тяжелый и трудный путь от выживания на чужбине до возвращения на родину. Они действительно умирали. Сидели в тюрьмах, испытывали массу лишений, но отстояли свое право жить на своей родине. Нам нужно даже не отстоять, а просто воспользоваться правом изучения своего родного языка. Нужно написать всего лишь элементарное заявление и не поддаваться каким-то мифам, вроде того, что ваш ребенок может слабее учиться или кроме крымско-татарского языка он не будет знать русского. Это полные глупости. Не нужно поддаваться уговорам непорядочных учителей. Нужно просто при любом давлении отстаивать свое право изучения вашими детьми родного языка. Если мы действительно считаем себя крымскими татарами, и мы действительно хозяева своей родины, мы должны сделать все, чтобы наши дети знали родной крымско-татарский язык. Bugün ana tiliniñ emiyeti aqqında aytmağan, tüşünmegen yoq. Lâkin bu meseleniñ nasıl bir mevzuat tarafı olsa da, devlete baqqan tarafı olsa da, er ana-babağa baqqan tarafı da bar. Eger biz, ana-babalar, eñ azından balalarımıznıñ ana tilinde oquması içün bir tane ariza yazıp olmasaq, o vaqıt bu tilniñ inkişafı içün kimge muracaat etmek kerek? Eger bu bize kerek olmasa, kime kerek olacaq? Onıñ içün evelâ, keliñiz, ana-babalar, evelâ biz arizanı yazamız ve balaçıqlarımıznıñ ana tilinde oqumasını yolunı açamız. Ve kimse tüşünmesin ki, ana tilinde oqusa, bala rusçayı da az bilecek de, inglizceyi da az bilecek de. Bütün mütehassıslar aytqandır, ne qadar fazla til bilse evlât, o qadar daa çoq aqlı inkişaf ete. Men ana-babalarğa muracaat etmege ister edim, böyle bir fursattan biz Vatanımızğa qaytıp, bunı çoq yıllar arzu etti bizim ana-babalarımız, biz arzu ettik, Qırımğa qaytsaq, Vatanğa qaytsaq, ana tilinde mektepler açılacaq ve balalarımıznı oqutacamız. Böyle bir fursat keldi, biz Vatanımızğa qayttıq. Qaysı devlet olsa olsun, lâkin o bizge bir imkân yarattımı, meselâ, oqumağa ana tilimizde, o imkândan Ne, ne deyim, domuzdan bir qıl qopsa da dep, o faydalanmaq kerek de ve balalarımıznı ana tilinde oqutmaq kerek. Ne içün oqutmaq kerek? Belki bazı ana-babalar şübelenidirler, balam qırımtatarca oqusa, rusça bilmez ya da başqa bilmez. Biler, pek te yahşı biler. Ve eger balam qırımtatar tilinde oqusa, milliy mektepte, o belki bir nufuzlı, bir ciddiy universitetlerge kirip olamaz dep qorqadırlar. O da boş laf. Çünki, baqıñ, mına, Refat Appazov olsun, Bekir Çobanzadeler olsun, Memet Nuzet, epsileri milliy mektepni bitirgen insanlar. Olar milliy mektepte, iptidaiy mektepni, ya başlanğıç mektepni, orta mektepni ana tilinde bitirip, baqıñ, Almaniyada, Frantsiyada, böyle Amerikalarda oqup, çalışıp, o yerlerde özlerini köstere bildiler. Demek, böyle şübe olmamaq kerek ve, elbette ki, biz ana tilimizde öyle yapmaq kerekmiz ki, mektepler yetmesin, sınıflar yetmesin, olar daa yañı-yañı soylarnı açmağa mecbur olsunlar. Родители мои с мест депортации вернулись в 68 году, поэтому я, родившись в Крыму, был школьником в конце 80-х, начале 90-х годов. Тогда у нас не было правовых оснований для обязательного изучения крымстарского языка как предмета или открытия национальных классов. Сейчас в Крыму созданы правовые условия, на основании которых мы можем изучать и просить изучение родного языка как обязательного. Призываю родителей обращаться с соответствующими заявлениями в органы образования и просить обеспечить детей изучение родному языку. Не нужно бояться, что если, наш, если дети будут изучать родной язык, будут ущемлены в знаниях там, в английском, либо в других предметах. Хочу сказать, что дети – это наше будущее. И если наши дети, наше будущее не будет знать нашего родного языка, то о существовании нас, как крымских татар, можно не говорить в Крыму.